Dobar dan. Druga prizma, ponovo nakon kraće pauze. Danas ćemo razgovarati o jednoj temi koja se sama nametnula zadnjih dana. A to je tema vrijednosti i vrijednosnih sistema koji su nas doveli ovdje gdje smo. Zašto smo odbačeni? Zašto nas niko ne želi za partnera? Zašto naša zemlja je propala? Zašto nas pasoš ne vrijedi? Zašto smo sirotinja i zašto nosimo oznaku u drugim dijelovima civilizacijskog svijeta shithole country? Kako je došlo do toga da od vibrantne predratne zemlje koja je bila spremna za ulazak u nadnacionalnu strukturu tipa Evropske unije, gdje smo mogli ući za mjesec dana, jer smo sve ispunjavali, jer smo imali i društvo, imali smo i privredu, imali smo i saobraćaj. Mi smo došli do toga da se svijet prema nama odnosi kao leproznim strukturama. Da bi razgovarali o takvom jednom pitanju, napravit ću samo jedan vrlo kratak uvod. Imam jednog prijatelja koji se bavi kvantnom fizikom, kvantnom mehanikom i astrofizikom. Jednom prilikom mi je on rekao da je istraživanje koje on provodio i njegov tim u Švicarskoj su dokazali da je ljudska vrsta ostala na materialističkom učenju, vrijednostnom učenju grčkog filozofa Heraklita. A ne da smo ostali i da smo prigrdili Pitagorin idealizam, harmonije sfera, idealistički pojam na svijet. Rezultat prihvaćanja Heraklitove pozicije bi bilo to da bi otišli na mjesec 1413. godine. Dakle, lunarna ona sonda bi bila na mjesecu 1413. Mi sad vidimo to da možemo, dakle, preko 600 godina košta to sumanuto promišljanje. Isto tako se odnosi ovo jedan moj kolega koji je involviran u islamsku teologiju. Kaže, sličan je problem i u islamu. Da je islam zadržao poziciju Averroesa ibn Rušda, Averroesove teorije o dvije istine, Božjoj i ljudskoj istini, islam bi bio puno napredniji u odnosu na danas. Jer danas islam percipira kao vrlo zaostalo društvo koje ne može baš puno da ponudi, jer je iznutra potpuno potkopano tom rigidnom ideologijom. Islam je prihvatio mjesto Averroesove odluke, on je prihvatio priču Al-Gazalija. Al-Gazali je jedan srednjovjekovni filozof koji kaže život muslimana se svodi, njegova sadašnjost i budućnost se svodi samo na kabur, odnosno na grob. Dakle, mi nemamo potrebu da živimo život, da ga unapređujemo, naša jedina potreba je da umremo, zato što ćemo biti prihvaćeni na nebesima. Dakle, mi vidimo tu te dva suprotna ta smjera koja su potpuno odvela stanovništvo, društvene grupacije u različitim smjerovima. Da li volimo život, da li volimo vibrantnog života, produktivnost ili da li volimo smrt, propast, da li volimo stvari koje ne pripadaju 21. vijeku, ne pripadaju bar nekom progresivnom sistemu od 18. vijeka. Moj današnji sugovornik, jedan divni čovjek, profesor dr. Damir Kukić, doktor žurnalizma, komunikolog, predavač komunikologije na Filozofskom fakultetu u Zenici, bivši rektor univerziteta, je osoba s kojom sigurno možemo da započnemo razgovarati o strateškim temama koje se zove vrijednosni sistem, pozicija komunikacije u vrijednosnom sistemu, kako i šta. Damir Kukić. Dobro, kao prvo hvala na pozivu, ovom predstavljanju i naravno ovom uvodu koji je vrlo inspirativan, motivirajući. Naravno, ta tema o aksiologiji, o sistemu vrijednosti je vrlo komplicirana. Vi ste rekli, pomenuli ste i neke grčke filozofe. Možda odmah na početku da damo neke koordinate kada je to u pitanju, da govorimo o ovoj moderni i postmoderni. Dakle, da uzmemo prije svega ovaj prostor Evrope, poslije Francuske buržoaske revolucije, da uzmemo naravno Bosnu i Hercegovinu, barem Zapadni Balkan,
ali u svakom slučaju ova aktualna situacija, dakle, agresija Rusije na Ukrajinu, prije toga pandemija, ovo sve povećanje cijena, morat će nas na neki način locirati u aktualnu situaciju i da stalno tražimo vezu između tog šta se dešava ovdje i šta se to dešava u ovim globalnim procesima, da bi mogli na neki način identificirati te ključne probleme i kako živjeti u određenom sistemu vrijednosti, odnosno možda bolje reći kako ga mijenjati. Vi ste nekako postavili čak ona kantovska pitanja, vrlo konkretna, dakle gdje je to napravljena neka greška, posebno za ove prostore, a probat ću u ovom početnom dijelu, neće to biti naravno samo jedna tema, nego očito nekoliko njih, navesti možda nekoliko po mom skromnom mišljenju, ja ću se referirati na autore koje cijenim, koji su referentni u tom kontekstu, zašto se ovo prije svega desilo u Bosni i Hercegovini. Dakle, ako pogledamo tu kulturu sjećanja i nedavnu prošlost ovih prostora u nekih zadnjih 100, 150, 200 godina, mislim da je tu kolega Ivo Žanić u pravu. Mi smo imali na ovim prostorima, bez obzira da li govorimo isključivo o Bosni i Hercegovini, tu je i Srbija, tu je i Hrvatska, u velikom dijelu čak i Slovenija. Imali smo praktično dva kolektivna imaginarija na dijelu u praksi, u toj sociologiji, u toj društvenoj praksi. To je bio kao prvo imaginarij ovog otpora, bune, taj kolektivni imaginarij koji je bio etnonacionalnog karaktera. Dakle, to je bio imaginarij otpora stranom zavojevaču, kojeg je 1941. sa dolaskom na vlast komunista zamijenio jedan drugi kolektivni imaginarij, to je te revolucionarne ljevice. Uvijek kad čitam određena djela o tome kako je ovdje bilo moguće da taj sistem vrijednosti koji su gajili Savez komunista s Titom na čelu, kako je dakle došlo do stapanja komunista i nacionalista u tako kratkom periodu, dakle kako se ta Jugoslavija, pa na kraju krajeva i Sovjetski savez... Koja je razlika između ideologija? Kako se brzo srušili i utopili, dakle za vrijeme Saveza komunista mi smo na ovim prostorima imali anacionalni program koji je anacionalan politički program, antinacionalan, antinacionalistički, koji je bio dosta i ateistički. Nakon toga mi smo dobili u vrlo kratkom periodu, to je za život jednog čovjeka, 1,5, 2 godine, kratak period, a kamoli za društvo i njegov sistem vrijednosti, mi smo praktično u vrlo kratkom vremenskom periodu iz tih anacionalnih političkih programa, koji su dakle osuđivali nacionalizam, posebno onaj koji je doveo do onih krvavih događaja u Drugom svjetskom ratu, ubistava i zločina koje su pravili ustaše, četnici i različiti drugi pripadnici te fašističke hitlerovsko-dučeve koalicije, mi smo došli u političko stanje koje je naravno između ostalog utemeljeno na tom sistemu vrijednosti, gdje je sada etnonacionalna logika, jedan novi kolektivni imaginarij ili vraćen onaj kolektivni imaginarij od prije 100-tinjak godina, tog etnonacionalnog, ponovno na dijelu i ponovo najizraženija društvena i, kako bih rekao, kulturološka, pa, hajmo tako reći, etička vrijednost iz koje sve ostalo proističe. Taj etnonacionalni princip, dakle, on je ponovo kolektivan i kada poredimo sve to što se dešavalo na ovim prostorima, ako insistiramo na tom naučnom diskursu, dakle, da provjeravamo izvore, koristimo metode, kad uključimo epistemologiju. Tako i tražimo istinu, onda ćemo vidjeti praktično da smo mi na ovim prostorima zapostavili kreiranje civilnog društva, kreiranje pojedinca i pazite, upravo zato na prostorima Balkana se i dalje dešava ono što je zaista već dugi niz godina istina u kriznim situacijama i zato ćemo se kasnije vratiti na globalne procese. U ovim politički, latentno aristokratskim demokratijama, koje također insistiraju na nacijama,
nisu moguće ovi slučajevi koji se dešavaju u ovim novim kulturnim, historijskim nacionalnim tvorevinama, gdje se jednostavno ne priznaje pravo pojedinca ako on pripada drugoj naciji. A to su fundamentalna pitanja. Ja ću biti sada malo recimo neka vrsta đavoljeg advokata. Ja volim da budem đavolov advokat. Pozicija, kolektivna pozicija današnjeg kolektiviteta, ona izvire iz te sumanosti tog divljaštva, divljačke priče o suverenizmu 19. vijeka. Mi smo suvereni svoj na svom. Ta divljačka priča o tome, o nacionalnom oslobađanju Austrije kao tamnici naroda, to je potpuni idiotizam. To je refleks, odjek te ruske ideološke misli koja se zove panslavizam. Mi ćemo biti šefovi svim Slavenima, a prvi instrument će nam biti Rusi. A Rusi će nam dobro doći jer je blizu Jadran i ulaz u Bosfor, da ne lepa ćemo mi prvo sa Grcima uraditi Solun. Dakle, vi ste spomenuli da se ta priča o etnonacionalizmu vratila. To je tačno, vratila se iz jednog razloga, zato što je ona generacija koja je rekla nakon 45. godine nikad više, ona je umrla. Srednja generacija, dakle moja generacija, oni su bili ljudi koji su poveli rat. Jer oni su već zaboravili na priču o Dachau, Bergen-Belsenu, zaboravili su priču o divljaštvu, recimo, kako je Hitler radio to nacionalno društvo, kako je svaka osoba koja nije... Pa pazite, imate čuvenu izjavu Roberta Lea, Hitlerovog ministra rada, koji kaže, privatna osoba može biti samo osoba koja spava. I ništa više. Dakle, vi nemamo pravo u tim etno-nacionalnim divljaštvama, mi nemamo pravo na privatnost. Ta privatnost nam je oduzeta zakonima, legislativom i sad kako vidimo ovdje tim grupisanjem oko tih torova, za koje oni sebe smatraju da su izuzetni. Zašto su oni izuzeti? Oni su izuzeti jer imaju genijalnu prošlost, imaju genijalne tradicije, onda su oni savršeni, onda su oni imaju tu književnost. Kad vi uzmete to, saberete na jednom statističkom nivou i što profesor kaže, kad gurnete epistemološki ugao, to vidite da je to ništa. Prazan glas, flatus vocis, William Ockham što kaže, nula. Oni se ponose sirotinjom, mašu vrilicom na Facebooku, joj vidi nas. Divljaštvo takve vrste je moralo da dođe odnekle. Neko je morao da prihvati vrijednostni sistem koji će ovome reći, joj vrilica, kljukuša, nema od tog bolje ništa. To je malo šala, ali problem što sa vrilicom i kljukušom dolaze despotske, satrapske vrijednosti istoka. One se ugrađuju u sistem koji je normalan, one se ugrađuju u sistem koji postaje normalan, recimo u tome da se danas, koliko čujem, šuška se recimo da zakon u univerzitetu, da koje kakvi ministri dobivaju ovlaštenja koje od srednjeg vijeka univerzitetu nisu imali. Sankrosantna je pozicija univerziteta u Evropi. To je slobodni univerzitet. To je univerzitet autonomija. Ne može sad neki ministar koji je taj velikan, da on razumije da onaj ministar znači sluga, servus, da on postavlja i skida ljude onako kako protiče njegova politička depresija ili anksioznost. Drugo, kad vidimo recimo tu priču o vrijednostnom sistemu, zašto sa istoka mi imamo strašno protivljenje recimo prvo NATO? Oni su kraj nas bombardovali. Evo, ja ovo najviše volim ulogu advokata đavoljega. Kad vidite koga su Amerikanci NATO, koga su bombardovali, poravnali, današnje te zemlje, sve i jedna su vodeće u svijetu. Najnaprednije. Od Njemačke u kojoj nije bilo na zemlji, nije bilo one vodovodne cijevi koja je bila cijela, Japana, koji je, mi svi znamo šta je bilo s Japanom, Vijetnama, koji je sada jedna od najvibrantnijih država i društava u jugoistočnoj Aziji. Pa do recimo nekih drugih... Mongolija. Pa Mongolija, eto. Dakle, i sad, ovi dođu, bombarduju, poravnaju te, izbiju ti iz glave onaj rak u glavi, ono što imaš,
izbiju militarizam, nacionalistički užas, onaj koji je radio Mikado u Japanu, poravnaju ga, njega ostave, daju mu ustav, za 5 godina Japan je napravio, ništa oni njima nisu dirali tu njihovu tradicionalnu kulturu, nego su napravili neki miš-maš te japanske kulture i te vrijednosti, industrijske vrijednosti i tako dalje. Japan je za nas sada, ne znam šta bi rekao to, Neptun, Uran, Saturn. Mi koji smo se nešto pitali do godine 1463. Sad smo osuđeni na to da budemo ona krpa na ulazu u poljski WC. To meni smeta. Odakle nama tih vrijednosti koji je pregrlio i zašto se to glorificira da je to dobro? Kako je divljaštvo dobro? Kako istok može biti dobar? Eno oni viču u Srbiji, oni političari, oni su svi demokrati, a obožavaju despota, obožavaju satrapa koji je pobio sve novinare, svakog političkog protivnika je pobio. Zatvorio 3 djevojčice od 18 godina što se kreveljili u crkvi. Onaj Pussy Riot. Dao im 20 godina. Pa čovječe, mi svi znamo da kad imaš 18 godina, da je to pubertet, da je pobuna protiv autoriteta. Kaže, skrnavili crkvu. Pa da skrnavili crkvu, pa dadni im uslovnu neku kaznu. 20 godina Sibira su dobili 3 curce. Kako je to dobro? Kako je to moguće da je dobro? Imamo li odgovor na ta pitanja? Puno ste pitanja postavili, u stvari puno komentara. Ja ću probati. Pa eto. Evo, dio da iskaže neko svoje mišljenje. Prvo, kad govorimo o sistemu vrijednosti na ovim prostorima, ono što je čini mi se najbitnije, da budemo praktični, pošto da se bavimo i analizom. Dobro, naravno. Sad je 2022. Vi ste i ove godine, a i prošle, imali otvoreno ovdje eksplicitnu priču na ovim prostorima da će opet doći do rata. Dakle, ratovali bi praktično isti ljudi koji su na neki način ratovali 1991. Što je vrlo bitno, ista je retorika. Ko u Njemačkoj? Ali pazite, ista je retorika kao što su isti argumenti bili da se ratuje 1991. i 1941. Onda vam se postavlja pitanje kako to moguće. Kraj svi ovi to što ste rekli, u međuvremenu imamo i tehnologiju, imamo nove medije, imamo, dakle, ako ništa, mogućnost da provjerimo kroz informacije, informativni sistem, gdje živimo, zašto živimo, kako živimo. Međutim, ovdje je očito vrlo lako taj vremeplov uključiti kroz kulturu sjećanja uz taj sistem vrijednosti koji imamo, koji je na snazi, ali pazite, nije on formiran ipak preko noći. Imate sjajan jedan tekst Viktora Ivančića koji sad otprilike cinično govori kako se vodi odlučujuća posljednja bitka u Hrvatskoj kojom će Ustaše konačno dobiti Drugi svjetski rat. Dakle, nakon rušenja svih spomenika, vidjeli smo nedavno u Mostaru, ovih iz Narodno-oslobodilačke borbe, potrebno je potpuno napraviti novu prošlost u kojoj onda te paradigme funkcioniraju. I gdje naravno onda mnogim, rekao bih, ljudima koji donose bitne odluke na ovim prostorima, ne mislim samo na Bosni i Hercegovini, vi ste pomenuli taj istok, i pretpostavljam da ste pod tim podrazumijevali na ovim prostorima prije svega Srbiju i ovaj aktualni režim, Vučićev, koji su protiv upravo ovih evropskih vrijednosti i ulaska, recimo, Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, da ne govorimo sad i o ovom ulasku. A ko su oni da budu protiv? Oni su mene nejasni, mislim, kakav su oni faktor? Njih ima sve skupa manje od jednog indijskog grada koji se zove Hyderabad. Meni je nejasno to. To je sad, naravno, mi se uvijek, rekao sam, možemo se baviti i ovim, kako bih rekao, lokalnim stvarima, tim našim etnonacionalnim sukobima. Ja bih rekao samo još jednu stvar, pa da povežem s ovim globalnim procesima, jer to nije baš tako, kako bih rekao, jednostavno, jer i taj istok itekako u nekim stvarima surađuje i sa ovim što mi nazivamo zapad. Vratit ću se na to, ova je stvar bitna. Dakle, kako može funkcionirati ta etnonacionalna matrica s takvom snagom, s takvom dominacijom na ovim prostorima, nakon svega, pazite, mi smo
ovdje imali toliko godina sukoba, konflikata po ovom etnonacionalnom principu. Mi nakon toliko godina, decenija, mi ponovo narodi na ovim prostorima pripremaju vlastitu kožu za novu rundu bičeva. Dakle, postavlja se pitanje, je li to neka vrsta društvenog mazohizma? Dakle, i vi kad pogledate, dakle, ta kulturološka, pa rekao bi medijska matrica funkcionira na stalnom izazivanju straha od drugih. I uvijek smo nekako, mislim da to također Ivančić koristi, izraz ove naše nacije, zajednice, da su to agresivno mučeničke zajednice. Mučeničke u tom mazohističkom smislu, dakle, opet ćemo, treba jest grašak, ne znam, korov, rekli ste ove grilice. Samo to, mučenik je onaj koji je poginuo za stvar. Ali smo agresivni prema drugim. Potpuno agresivni i nismo riješili ovu osu pravednosti čak ni prema nacijama, dakle, prema tim kolektivnim identitetima, a kamoli prema pojedincu. I uvijek se postavlja pitanje, to sjajno autor Tarek Haverić kaže, ovo što se desilo u Bosni i Hercegovini je eklatantan primjer takve regresije koja nije viđena u Evropi od Drugog svjetskog rata na ovamo. Dakle, povratak u našem društvu, našim tim sistemima, pojmu trpeljivosti. Takva regresija nije viđena. Dakle, trpeljivost to je najniži oblik neke demokratije koja ne može biti ideal. Dakle, trpimo drugog, što podrazumijeva i dalje da ostaje mržnja i dominacija. A to je jedini prijevod riječ tolerancija, trpljenje. Dakle, to nije u skladu sa pravnom državom kao političkim idealom. Ne može, kako će biti u skladu s pravnom državom kad sva legislatura civilizovanih nacija je zasnovana na pojmu ja. Sva naša legislatura je zasnovana na pojmu mi, ali to mi smo oni koji vladaju. Što bi rekao Nikola Pašić, poznati velikan, kaže, zakoni važe za protivnici. Dakle, mi imamo taj problem da čovjek, vaše potrebe vaše supruge, vaše kćerke, nikom nisu bitne. One postaju bitne samo ako ste vi utopljeni u dio jednog kolektiviteta koji će klimat glavom o onoj strukturi koja je trenutno na vlasti. Zato nije moguće prihvatiti čitavu legislativu iz zapadne Evrope. Nije moguće prihvatiti poziciju koju mi svi znamo tu priču o definiciji genocida. Jer ne možeš da prihvatiš ni jednu legislativnu odluku koja je donešena na zapadu. One su nastale i donešene upravo zato da bi se zemljama omogućilo da rastu i da bujaju. Ljudi koji se bave političkom filozofijom, političkom sociologijom, oni također znaju da je postoji jedan autor koji se zvao Thomas Hobbes. I on je napisao jedno divno djelo koje se zove Leviatan. U Leviatanu se govori o tome da on živi u doba engleskog građanskog rata. I on smatra da tako to mora. Da je to default, da čitavo građanski rat, klanje i ovo i ono i to, on taj zove tu poziciju Leviatana. Zamrznutost u vremenu još uvijek nas ne oslobađa priče da mi možemo da maštamo o stvarima. Ako bi svi prihvatili poziciju Thomasa Hobbesa, očigledno mi živimo taj Leviatan. Malo prije ste vi spomenuli tu priču o stalnom konfliktima o koji se zovu etnonacija. Ja tražim ljude ovdje koji su drugačijeg etnosa nego ja, samo da mi je da ga vidim. Nema ga. Dođu moji prijatelji iz Amerike i kažu, kako vi znate ko je ko? Bi rekao, istetovira na čelima, ovdje piše Srbin, ovdje piše Bošnjak. Kaže, nema, jer pozicija zapadne antropologije nije pozicija ove antropologije. Etnos je onaj koji je drugačiji, vidljivo drugačiji. Evo, upravo ovo što ste rekli, ta ideja etničkog drugog na ovim prostorima, autor Ugo Savić to kaže, taj drugi, to je domaći stranac, jedan stvarno zanimljiv izraz. Lijepa. I znači, bez obzira kojoj naciji pripadate, onaj drugi je nevjerovatno sličan vama. Fizički govori isto, jedino ga razdvajaju vjerski običaj. I onda se postavlja pitanje šta s njim. On je tu, živi već vijekovima, znate mu pretke, znate gdje mu je groblje ili mezarje. On je domaći, ali je u suštini stranac. I to je ta logika koju su vam rekli kolege, prijatelji iz Sjedinjenih Američkih Država kad nisu vidjeli
nikakvu fizičku razliku, ali taj koncept u političkom, vrijednostnom smislu, on postoji. I gradeći na njemu iz tih principa svakodnevnicu, onda vi možete primijetiti da na ovim prostorima malo pa vas mogu mobilizirati. Bez obzira u ime čega, i to se tako i dešava, upravo u okviru tih ugroza navodnih od ovih drugih. I mi imamo tu situaciju da praktično živimo mentalitet Kasana, gdje se ova politička svakodnevnica razbija povremenim zvukovima na uzbunu. Kako je došlo do toga? Kako je došlo do toga? Kako je došlo da vibrantno društvo iz 90. godine, koja je rock'n'rollo, koje proizvodi intelektualce, piše knjige, pravi filmove, vibrantno društvo spremno da se integrira u najelitniji klub na svijetu koji je Evropska unija, da je ono postalo strašilo Evrope. Ovo sad što vi govorite, to su konzekvence. Prije konzekvence je došao virus, demontirao društveni DNA i mi sad to smatramo da je to normalno. Mi smatramo da je normalno da je uslov pristupa u Evropsku uniju broj žrtava koje je neko podnio. Jesi li ti normalan majmune jedan? Vrijednostni sistem, nadnacionalni sistem, onim u kojim ti sanjaš da bi bio bogat, da bi ti dijete išlo u školu, šalješ djecu tamo u školu, niko ne šalje u Kazahstan i u Rusiju djecu. Je napravljen tako da bi društvo, zemlja, politika bila dovoljno široka da sve apsorbiraju. Vi morate da znate da u jednoj Njemačkoj postoji, ili svugdje nazad, imate nacističke partije. Imate fašističke partije, nije društvo apsorbira, oni ne dobiju nikad više od 2-3% i društvo je apsorbira. Možete zamisliti, ja jučer gledao sam da je džamija u Berlinu izvjesila onu LGBT zastavu duginih boja. To je apsolutno revolucionarno. Što znači, kad živiš u kontekstu takvog liberalnog sistema, da ti možeš da odustaneš od neke rigidnosti koje si smatrao sankrosantne, svete, nedotačive. Ali da bi se stvorio taj environment, ta okolina, moraju da se poduzmu neke druge stvari. Prvo da se promijeni pravo. Prvo da se kaže, jer ja uvijek imam problem sa pluralom, ja nikad ne govorim mi, ja mrzim plural, nikad se ne žalim pluralom, iz puno razloga. Prvo što je to gramatički nedefinisano, a drugo, vi kad se izražavate pluralom, nikad niko ni za šta nije odgovoran. Ne možete se pozvati na odgovornost. Jer se to utopljeno mi, braćo! To je ovo što, dakle, pričali smo i o uzrocima. Ja sam naveo jedan koji je, čini mi se, po onom koliko sam čitao određene autore, koliko sam ja istraživao, suštinski. Dakle, mi na ovim prostorima nikad nismo izgradili to što vi govorite, građansko društvo, snagu pojedinca. Nema sitojena, francuski nema sitojena. I mi smo iz jednog kolektivnog imaginarija prelazili u drugi, tako vrlo jednostavno. U jednom trenutku tu vlast radničke klase je zamijenila nacija, tu Savez komunista su zamijenile nacionalne stranke koje funkcionišu kao troglava jednopartijski sistem sa 3 glava. Dakle, kad pogledamo, mi smo dobili etnički pluralizam, mi smo dobili politički pluralizam. I to je suštinski. A kako ćeš imati etnički pluralizam kad ovdje su svi jedan etnos? Oni glume da su 3 različita etnosa, da su 4 različita etnosa. Samo ja bih nešto da kažemo i o ovom globalnom konceptu bez kojeg ne može. I o jednoj teoriji koju ja sam na neki način otkrio preko svog kolege, prijatelja Tabaka Edina, koji je došao ovdje iz Australije kroz jedan projekat, pa smo zajedno razvijali 2-3 predmeta, jedan je informacijsko ponašanje, digitalna humanistika, ali prije svega Actor Network teorija. To je jednog francuskog filozofa Latoura, koji čak kaže da to nije teorija, nego da je to metoda. Za razliku od ove sociologije koja se bavi društvenim. Actor Network teorija se bavi vezama, asocijacijama.
I ideja te, recimo, teorije ili metode, kako god hoćete, jeste između ostalog i vrlo je primjenjiva na sve ove događaje koji su bili od rušenja Berlinskog zida na ovamo, a možda i prije. Mi smo, kolega Tabak i ja, smo napravili nekoliko tekstova i o nacionalizmu i ekonomiji. Samo da kažem ukratko, ta teorija ne govori samo o vezama između ljudi i onog što bi mi nazvali društvo, nego između prirode i čovjeka, između objekata, dakle između robota ili računara i čovjeka. Jer mi više nismo ono gun man, to je već čovjek sa pištoljem. I to je već jedan novi pojam. Dakle, bitno je, kako oni kažu, plugin, ili stvoriti jedan prostor, jednu kancelariju. Mi kad govorimo, recimo, kapitalizam, Actor Network teorija kaže to je Wall Street. Zamislite ideologiju šta se dešava na Wall Streetu i vi ćete dobiti tu ekspanziju. Kad mi pričamo o nacionalizmu, ne znam, srpskom, srbijanskom, hrvatskom, bošnjačkom, vi opet kad pogledate, to je riječ o konkretnim ljudima, o konkretnom prostoru gdje to nastaje. To je jedan kabinet, 2, 3 prostora i onda imate taj plugin, dakle putem medija, putem, kako govori Latour i Calon, putem lokalizatora. Imate standardizaciju tih izjava i onda tu kao ideja, na tu ideju se priključuje što veći broj ljudi. I kad, ja sam to naravno pojednostavio, ali pazite, nakon poslije rušenja Berlinskog zida, kako drugačije objasniti pad onog što smo zvali komunizam, iako vi znate da to nije bio komunizam u onom smislu kako to zagovaraju pojedini sociolozi, da je to bila politička konstrukcija, da smo mi dobili raspad SSR i bivše Jugoslavije jednostavno s jedne ideje ljudi, ustanove, institucije su sad bile priključene na drugo. Na vrijednosni sistem ovog kapitalizma, odnosno liberalizma, i to je na neki način bio pogon i možda i odgovor ili element koji trebamo sad uključiti u ovu diskusiju kad vi kažete šta je sad između ostalo. Dakle, u tom trenutku je prevladala ta ideja. Sad je bitno da pokažemo koji je to sistem vrijednosti, onaj koji je bolji od ovog što sad imamo. I da pokušamo onda, kroz sve ovo što smo pričali, i vladavinu prava, dakle mehanizme, drugačiji koncept medijskih sloboda, pomenuli ste i univerzitet, dakle kao... A alma mater, to je sve što ljudi imaju. To je situacija u kojoj stalno doprinosite, ali bez ove ose pravednosti za pojedince. Dakle, mi smo već izgradili društvo na ovim prostorima, ali pogledajte kako, zato sam malo pribio malo oprezan kad ste glorificirali, naravno, u odnosu na ovo što sad imamo na ovim prostorima i u nekim drugim zemljama, kako Žižek kaže, mi govorimo o novom fašizmu u Evropi, u svijetu, o novom fašizmu. Kako je migrantska kriza? 2012... Nema fašizma. Fašizam je crkao 8. septembra 1943. godine kad se Badoljo predao. Mislim, ja ne razumijem odakle ta priča o fašistima, pa nema toga. Kod nas je ovo ideološki čist nacizam, pozicija krvi i tla. Nemaš fascija ovo. To je u ovom kontekstu sinonim. Pa nije sinonim, treba objasniti da je to drugačije. Vi ste dobro spomenuli ono jako bitno, ovo što se sada to provlači, ta priča. Posle pada Berlinskog zida, sve postkomunističke zemlje su prihvatile neki drugi sistem koji su imali. Mi smo također prihvatili neki drugi sistem. On je po mom sudu najgori od svih mogućih ponuđenih sistema. On je gori od diktature, on je gori od monarhije, gori je od upravljane demokratije, od 50 kad izlistate mogući, gori od Leviatana, onoga Thomasa Hobbesa, kad dobijete kleronacionalizam, dobijete ovo. Ali meni interesuje kako je to do tog došlo, ko je to ubacio u javni prostor da je to prihvatljivo. Slična situacija, ako ćemo pričati recimo o tom da su postojale razlike, pa čak istorijske, jezičke i društvene, bilo recimo u Češkoj. Češka je za vrijeme drugog svjetskog, Češka je bila pokorena, Heydrich je to držao kao moravski protektorat, ali je recimo Slovačka bila pod Mosijevom Tisom, bila nezavisna država tipa nezavisne države Hrvatske. Oni govore različite jezike,
Slovaci su super nacionalni, ali oni prvo šta su uradili? Switch and plug, liberalna demokratija. I ostali drugi. Zašto smo mi prigrlili to? Postoji odgovor na to. Postoji odgovor na to. On se uvijek krije u ruskim kancelarijama i onim prevarama ohrane i KGB-a. Ta priča o teritoriji. To je ključno. Dakle, ukoliko bi tadašnji ljudi prihvatili rješenja 6 republika, pusti me na miru da živim, ali ne, on hoće teritoriju zato što uvijek kao izgovor kaže moj narod živi tamo. Koji tvoj narod? Tvoj narod ovdje ima iste zakone koje imam ja. Zamisli da tvoj sad narod proglasi, Macron proglasi rat Kanadi zato što je čitav Montreal Francuska. Braćo, moj narod živi poviše sve tamo. Ja. Ili recimo Italija proglasi rat Švicarskoj jer kanton Ticino je pun Talijana. To je logika ta. Teritorije. Brige za narod. Čim postoji briga za narod, znači da je postoji briga o ovome. Što Amerikanci zovu kad se nešto priča, kaže on tebi priča o lijepom, onom shining object onaj. Ako i ti za njim, kaže, gledaš onaj svjetleći objekt, a kaže on ti desnom rukom ovo. Pa to je priča o ideologiji, to je priča o Destil de Tracy. Destil de Tracy, kaže, Napoleon njih gleda, to je svoje savjetnike, Destil de Tracy i one dvojicu drugih montera, i oni njih nazvao ideolozima. On kaže, šta to radite ideolozi? To je bilo pred kampanju u Prusiji, 1806. I oni su nešto munjali ovo, zapravo su oni pravili plan kako da zgrabe posjede pruskih junkera. Ali onda su otišli u Francusku i počeli vazi držati govore tamo u Triru, u Libeku o tome kako oni dovode francusku revoluciju, slobodu, štampu, narodni jezik, ovo ono, slično što je Fouché radio u ljudskim provincijama u Ljubljani, a za Fouché je bio pošten čovjek, a ovi nisu. Oni su vikali, to je ona priča kad Hegel dolazi i ovako Hegel gleda Napoleona i kaže, vidio sam apsolutnog duha na konju. To je idiotizam. Mi smo Hegelove žrtve, doslovno. Zato u tom kontekstu, jer i oni, Destil de Tracy priča o slobodi, o divoti naroda, o narodnom jeziku, bla, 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 tamo, i za njih oni mašu onim zastavom, oni u međuvremenu sve posjede ukrao junkerima. To je shining object sloboda. Dobro, ovo, naravno, sad možemo se vratiti na tu konkretnu priču o tim obavještajno-bezbjedonosnim, ali tačno... Ja smatram da je to tako. Ono što je bitno, evo sad dolazimo do ovih globalnih procesa. I ne možemo više pričati o rješenju stanja u Bosni i Hercegovini. Tako. Potpuno se slažem. Mi kad ovdje pričamo o tom nekom sistemu vrijednosti koji nam može učiniti život boljim, kvalitetnim, to je svakako ulazak u Evropsku. Onda se postavlja pitanje, to mislim ne bi trebalo biti spora i to bi trebalo biti domaća zadaća, svakodnevna naših političara, ali i svakog građana, pripadnika svakog etnosa. Mislim da je to sporno, zato što on mora predati suverenitet nad nacionalnoj strukturi. Po meni čak ne bi to bio problem ako morao bi predati one druge privilegije koje trenutno ima. Ako mi pogledamo da je Bosna i Hercegovina na samom dnu ili na vrhu, kako gledamo, po stepenu korupcije u Evropi i svijetu, dakle, predaja i privikavanje, prilagođavanje evropskim standardima bi značilo vladavinu prava. Oni su toliki gubari da ne mogu ličnih standarda ispuniti. To isto, recimo, evo, ja sam sada, vi ste predsjednik Udruženja ljekara Kalifornije, ja želim da se pridružim Udruženju ljekara Kalifornije da bi dobio neku legitimaciju. Sad ja sam dao pristupnu tu. Kažem, vi morate ispuniti standard. Kaže, prvi standard je da moraš znati dati injekciju. Kojem ne znam dati injekciju? Kako je ne znaš dati injekciju, ti si ljekar? Kaj znam, ali ako mi sestra pomogne. Ne možeš ući, moraš dosegnuti nešto. Mi smo toliko struli, toliko smo pervertirani, da ne možemo ni jedan normalni standard društveni ispuniti. Od nas se traži da nas uzmu, da kao virusna formacija, da nas prime direkt, kao da bacim kuge da ulazi u Evropsku uniju ili da nam plješću što ulazi. Ja svaki dan gledam 4-5 sati američkog cable newsa. Zadnjih 10 dana, osnovni termin koji se tamo dešava, koji se tamo govori na američkom cable newsu je balkanizacija. Partija balkanizacija društva, balkanizacija Vrhovnog suda.
To je zanimljivo. Ko će pustiti dobrovoljno virus? On kaže, mi smo ljudi, mi smo braća, vidi nas, mi smo ginuli. Zašto si ginio? Ne gineš ti ne plaćaš ti krvlju cijenu za vrijednost Evropske unije kao Ukrajinci. Pa ti neš da priznaš najobičniji odluku suda pravde. A kamo, pa ko će tebe primiti? Pa neće te primiti, mislim, ti jedino možeš biti, oni jesu parije, mi se doslovno parije. Rusi, Bosna i Hercegovina i Srbija, to su parije u svijetu. Mi plutamo u svemiru, isto ovako, oni sateliti, ovako. Ali to je jednostavno tako, jer ona Dodik viče, kaže, mi smo imali najviše žrtava. Koga briga koliko ti imao žrtava? Šta se to koga tiče? A naravno to prebrojavanje žrtava, to sitvenija verbo. Dakle, to je, ne priznajemo patnju drugih. Nema nikakve empatije, bez tog saosjećanja, a plus naravno... Kolektivizam ne može da rodi empatiju. To je ključni problem i vidite... Empatija je proces između mene i vas. On je jedan na jedan. Ne možete ući u kožu drugog kolektiviteta, ali ja mogu ući ispod vaše kože. Tako je, ovo kad govorimo to razgraničenje, i zato nam je bitan taj pojedinac. Ali pazite, kad bi htjeli po principu konsocijacije, a mislim da bi trebali, priznati ovu praksu koju sad imamo, dakle šta se desilo se, šta ćemo u budućnosti, šta su nam planovi, koji su nam ciljevi kao naroda, Dakle, moramo na neki način razmišljati šta znači vitalni nacionalni interes. Koga je definiciju? Dakle, po meni to su prvo zdrava djeca, zdrava nacija i dobro obrazovana, kvalitetno obrazovana nacija. To su između ostalog mehanizmi na kojima počiva i Svjetska zdravstvena organizacija. Vidjeli smo tokom pandemije koliko smo tu spremni, koliko nam djeca imaju karijese ili nemaju. Sve to pitanje, dakle, koliko smo bogati. Jučer je podatak sindikata da ovdje 70% ljudi koji rade u Bosni i Hercegovini imaju plaću manje od 700 maraka. To su jučer podaci koji se... To su posljedice valjda nečega. Dakle, a i ovo što ste rekli, to je vrlo interesantno. Kada čitamo recimo analize od 95. na ovamo, OSC i ovi strani faktori, oni proglase naše izbore demokratski. Ali vi imate, čini mi se, jedina država u Evropi koja onda ima vlast koja recimo ne priznaje odluke Ustavnog suda. I to je nešto elementarno i ovo što ste vi sad rekli, taj izraz balkanizacije, on se javljao u vijestima u Sjedinjenim Američkim Državama i toliko ratova na ovim prostorima i tokom agresije. On se javljao u Alci, kod Bismarcka upotrebljava. Kao neki sinonim, kao metafora. Propasti. Neke propasti i divljaštva nekog koje... Permanentne korupcije. Zato oni govore gdje počinje Balkan. E sad, ovo čini mi se, evo sad da se referiramo na protekle 2-3 godine. Na ovo što se desilo i s pandemijom i sa ovom agresijom na Ukrajinu. Pazite, dok traje, nažalost, i danas ginu ljudi u Ukrajini, ali tržište funkcionira. I to je onaj problem na kojeg su ukazivali, zato ne možemo o problemu na Balkanu i o političkim i ovim vrijednostnim elementima pričati i bez ovog ekonomskog aspekta. Ovdje je puno tog napravljeno i vi ste pomenuli, recimo, ta bivša Jugoslavija, ona je trebala ispuniti, čini mi se, 4-5 još kriterija da bi ušla u Evropsku uniju, sad je to znatno drugačije, još bi dobili tadašnja Jugoslavija određena sredstva. Mislim da je čak... Imao se liberalnog predsjednika vlade, liberalni kabinet Antu Markovića, čovječe, koji on je trebao da su samo 2 koraka i to bi bilo to. Ali prvo su njega srušili. Tako. Obavještajne službe i onda kaže, braćo, mi smo panslaveni, za nama, braćo, panslaveni. To su isto radili Japanci. Panazijatizam. Pa su i onda indijski novinari rekli kakav je to panazijatizam, jer u Japanu je bilo moto riješite se bijele kuge, bijeli kolonijalista. Neki su nasjeli na to, ali indijski novinari su rekli pa ja da se riješim bijeli kolonijalista da mi ti dođeš da vrati. I to se desilo u Drugom svjetskom ratu, u Burmi, u današnjem Bangladešu i onaj sad dio. Oni su bili 50 puta gori od bijelih kolonijalista pod tim istim pričom panazijatizmom. Mi smo svi braća Azijati, ali ja sam malo bolji brat Azijat. E tako je Bratko Rus. Onda je braćo,
daj ovo vamo tamo, mi smo genijalni Slaveni, slavenska duša. A to je opet, ako se vrati na ovu teoriju, actor network teoriju. Dakle, bivši SSSR se raspao. Ta ideja, bar ona kancelarijska, politbirovska, o komunizmu, o prevlasti radničke klase je pala. Ideja sad da se Putin bori za te vrijednosti je potpuno irelevantna. Putin je jedan od najbogatijih ljudi na kugli zemaljskoj i čak zadnji podaci govore da je Rusija ili ti oligarsi da su čak zaradili pod ovim sankcijama, jer je porasla cijena nekih energenata. Ja ne znam, kako to može računati, mislim, te su podaci, ja mislim, to je moguće uraditi neke projekcije, šta bi bilo, kad bi bilo, ne možemo. Ali očito da možda pati ruski narod. Koga briga? Ali tako. Nije briga ni Putina... A nikad nikom nije bilo briga za ruski narod, sam ruski narod nije bilo briga za ruski narod. Kao što ovdje narod nije briga za ovaj narod. Sad, ono što samo želim reći u tim globalnim procesima, kada govorimo o tim komunitarijanskim politikama na način i društvima poput ovih etnonacionalističkih kakvi su ovdje i na Balkanu, mi vidimo da oni ne priznaju prevashodno neke univerzalne vrijednosti. To je ključni problem. Dakle, očito, pazite, u ovom trenutku, posebno u ovom trenutku, to su pokazale analize dvojice trenutno najjači i najpametniji ekonomista na svijetu, i Piketty i Stiglitz, njihove knjige su objavljene na ovim prostorima, koji su rekli da više ne može ovakva, dakle, Stiglitz je čak napadao, on se prije svega osvrnuo, tako je, Nobelovac, osvrnuo na Trumpa i njegov zakon o porezu. I on je rekao, ne može više ovako, ne može Amerika ovako dalje, jer onih 1% najbogatiji, oni preuzimaju čak time da ništa ne radi. To je problem kapitalizma, problem slobodnog tržišta, problem Stuarta Milla. Dakle, u samim početcima to šta je nama dozvoljeno, a šta nije. Naravno, mi ne smijemo kao čovječanstvo odustati od tih univerzalnih vrijednosti kao što su pravo pojedinca, bez obzira gdje se on nalazi. I mi sad kad pogledamo, dakle, to su problemi koji su možda, između ostalog, nenamjerno, ali zataškani pandemijom i ovim ratom u Ukrajini. Oni su pobjegli sve s te prioritete. Tako, oni najbogatiji su izašli uglavnom kao još bogatiji posle pandemije i sad će biti još bogatiji nakon ovog rata. Čini se da je to zakonomjernost odvijek da je to bilo više. Ali ako govorimo o tom univerzalnom, to je nešto, dakle, zašto arapske zemlje ne vole Sjedinjene Američke Države, da pojednostavimo, nije to baš takav odnos crno-bijelo, ali činjenica da Zapad, posebno tamo od 16. 17. vijeka od renesanse, jeste puno jači, razvijeniji. To je motor, propulzivni motor razvoja. Te azijske zemlje, one ne žele da se razvijaju. Ako se razvija, pada ti onaj religiozni okvir koji te drži na onaj gdje ti kaže Al-Ghazali. Dakle, tu se mora insistirati na određenim univerzalnim vrijednostima, jer, evo, pogledaj, problem glade, problem siromaštva, problem klimatskih promjena. To je to. To je sad otišlo u drugi plan, nažalost. Zato imamo Ujedinjene nacije, imamo niz agencija. A onda ti dođe Rus i kaže, braćo, ne može tako, ja od danas proglašavam. On je prvo priznao Ukrajinu, granice joj nisu smetale 1991. godine. Amerika je garantovala, Ukrajina je predala svoje nuklearno naoružanje Rusiji po sporazumu avgusta iz 1990. I onda nakon 14 godina on se sve, kad prođe generacija, ona koja je bila, on je u to doba bio špijun u Libeku, njegov sudrug Dmitrij Medvedev su bili u komsomolskoj vladi, to je zamjenska vlada. Dobro ste informirani. Zamjenska vlada, oni komsomolci. Hodorovski je bio s njima, to je bila zamjenska vlada. Dakle, vladao neko pobije, mladi komsomolci dođu i preuzimaju. To je razlog zašto je Jelcin izabrao njega. Mladi ti komsomolci. Pa vi vjerujete čovjeku koji se zakleo na komunističku himnu i na komunističku zastavu. On ovako hoda. Evo ovako hoda. Oni opločenci u onoj, kako se zove, u onoj artiljerijskoj akademiji kad uče da hoda ovako, da prikazuju snagu, da se puše, a sad sjedi stalno. Ovo je bitno, ono što ste rekli. Naravno, sve te elemente moramo uzeti u obzir, ali ono je ključna borba za teritoriju.
ideja, a to nigdje više povezanost nacije je uvijek s teritorijom. Uvijek s To teritorijom. zavisi koje knjige čita. I čak to ide toliko, kako bih rekao, u političkom smislu perverzno. Vi ste rekli, tamo živi moja nacija, pripadnici nacije, pa i tamo je naš teritorij. Čak se poziva u toj ideologiji ili takvim ideologijama, čak se poziva na to, tamo su grobovi neki naši. I onda će se koristiti istorija i genetika i šta god hoćete, pa ako treba, savršeni ideološki instrument. I imat ćete situaciju da se čak izraz, etničko čišćenje. Dakle, da se stvori teritorij koji će, kako bih rekao, biti naš, jer eto, to je naša borba. Činjenica da je neko umro, tebi označava pravo da ti imaš pravo na tu zemlju. Smiješan je slučaj negdje krajem 80-ih, krajem 90-ih godina kad je krenuo taj užas tog nacionalizma srpskog i umrla su dvije neke pravoslavne persone u indijskom gradu Luci Goa. Goa je bila katolička misija, portugalska kolonija. Oni se i dan danas ponose time da su oni posebno nešto, to velikanstvo i to. Ali su ovi vamo velikani, tamo oni bijeli orlovi, mrtve švrake, kako se zvali i tako dalje. Oni su saznali da su neka dva Srbina ukopana u Goji. I onda Goa je naša. Srbija do Tokija. Goa je naša. Problem je što to nije skaradno. To se izvrsno uklapa u ideološki sistem širenja teritorije. To je način na koji su Njemci razvijali Volksdeutsch priču o Volksdeutscheru. Ali ono što je zanimljivo, te etnonacionalne politike na ovim prostorima. Ljudi obično misle da one insistiraju na egalitarizmu, na jednakosti, na ravnopravnosti. Međutim, vi pogledajte kako su to zadato hijerarhijsko društvo. Dakle, to je nevjerovatno kako tu pada u vodu kad se pogledaju plaće, kad se pogleda imovina, koja je razlika između nacionalne elite, političke i ove druge, i običnog svijeta koji, inače, ova Actor Network teorija kaže, ne postaje čovjek nacionalista zato što i ne ide u rat za naciju zato što bi on htio poginuti za domovinu. To su te želje, to je ta romantična poezija i ta vizija u kulturi sjećanja koju njeguju nacionalistički lideri, kako ste rekli, približno ovim nacistima, nego ide zato što ga je egzistencija natjerala. Dobro, ljudi su oportunistička bića, ja to razumijem. I to je upravo, dakle, to je upravo taj koncept. Nama je posebno na ovim prostorima, ali rekao bi u globalnim procesima, na globalnom nivou, potrebno nekoliko koncepata ovih univerzalnih, da se ne bavimo ni Kantom, i da kažemo to je to što može budućnost učiniti bolje. U ovom trenutku za Bosnu i Hercegovinu i ove prostore, to je Evropska unija sa tom standardizacijom, i nikad neću zaboraviti jedan praktičan primjer, jer ja ipak sam i novinar i to komunikolog. Moje druženje sa Predragom Lucićem i Borisom Dežulovićem, koje je bilo nekoliko dana nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju, i oni su rekli ništa, mi nismo ni ljepši, ni to, nećete ni vi biti ako vam se to desi, ali ćete bar imati obavezu da očistite rijeku, da ne bacate smeće, pa možda i to za početak, nakon svega možda ni to nije loše za početak. Mislim da je to dobar završetak za kraj ovog lijepoga razgovora. Nadam se da nismo, dragim, uvaženim gledalcima, da nismo bili dosadni. Hvala još jednom na pozivu. Welcome again.